Hai cantik, kamu pasti pernah pakai hair dryer kan? Jangan tiap hari pakai, ya cantik nanti rambut kamu bisa rusak. Jadi hair dryer punya beberapa bagian, ada kipas, pemanas, dan nozzle. Kipas punya fungsi buat menghisap udara dari luar, terus dialirin ke pemanas. Pemanas ini terbuat dari kawat nikrome. Kawat ini tahan karat karena terbuat dari nikel dan kromium. Kawat ini bakal naikin suhu udara yang lagi dialirin. Oh iya cantik, kamu harus hati-hati ya kalau lagi pegang hair dryer. Aku gak mau kehilangan kamu cantik. Oke lanjut, udara yang udah dipanasin bakal dikeluarin lewat hazel yang nanti kamu arahin ke rambut sesuai kemauan kamu.